nghanolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad a'r atyniad ar hyn o bryd i'r dorf deilwng iawn sydd wedi troi mewn ydy gornes y merched. Maureen Cade ar un o Ffrainc, Menna Jones y Gybraes a'r ddau, Catalina Michelef o Awstralia wedyn, nes ati hi a Dominic Chetwynd wedyn, a Mary Lucas Ridge, Saesnes draw yn y pen draw. Dyna'n hwy chi, a golwg y fan hyn ar arddull hawdgar rwydd iawn sydd gan Dominic Chetwynd. Chydig bach o dacluso fan'na, 1, 2, 3, a lawr rai. Dyna ni. Y gofal yn cael ei arddangos yn fan'na i sicrhau bod bob pripsyn o wlân wedi dod yn daclus oddi ar y corff yn hytrach na bod na rhywfaint o gamwedd yn cael ei ddarganfod i lawr yn y gorlan feirniadu na yn y cefen. Lle mae'r ddwy yma sydd ar y blaen erbyn hyn tybed dod rownd y gornel yn fan hyn. Mae Maureen Cade, Ffrancés, Ise yn ddoi yn sefyll ar lwyfan y sioe fawr yma fel rheolwr carfan Ffrainc oedd yn herio carfan datblygu Cymru a llongyfarchiadau mawr i Gwydion Davies am ddod trwodd i'r rhengoedd gorau trwy fod yn aelod o garfan datblygu Cymru ac ar y cyd gyda Llyr Evans yn curo'r Ffrancod. Dyna oedd yr hanes ddoi yn yr prawf cyntaf yna. Ac wrth gwrs, fel mae rhai o'ch chi wedi clywed, Zela newydd yn curo Cymru yn y prawf mawr diwedd y prynhawn. Ond da ni'n canolbwyntio ar heddiw rwan, ar her rhwng Maureen Cade, Menna Jones, Catalina Michelef, Dominic Chetwynd a Mary Lucas Ridge. A dyna hi yma am chydig bach. Chi'n cael gweld nhw i gyd. Y ddwy yma fodd bynnag fydd y rhai cyntaf i orffen. Dyn nhw ddim yn awyddus i orffen gyntaf ar un o bryd achos maen nhw weddol hyderus o ran cyflymdra. Y ddwy ohonyn nhw fydd yn mynd y trwadd ymysg rhai o'r lleill, dwi'n siŵr, i'r cymal terfynol. Dyna ni am y tro, mwy o gystadlu ddod yma yn y sioe fawr yng nghanolfan Cneifio Meirion yn adran y Cneifio.